Aba Kyabukuju Twimukye Cooperative Savings and Credit Society Limited omuri Rubare Ntungamo baakwatiraho ba memba baabo barikuha abeegi ba ba memba baabo abakozire kurungi omu bibuuzo by'ekyamushanju ebiherize kushohora eby'okukoresa omu mashomero. Abakozire PLE tukwatiraho kuruga ahari ina kuhika ahari munaana. Nangwa kuruga enyima tukaba tutaire ahansi okwo ninga tutataireho maximum mpangoho kukoma ahari mukaaga kwonka na nabagambire ngu sacco yaitu nekunda kureeba ngu memba ti yamukwatiraho twabugaruramu obuyambi. N'enkora yaitu buri mwaka kugira ngu ba members baitu tubakwatireho, tubakwatire aha baana baabo abarikuba nibagaruka omu mashomero senior one abarikuba bakozire gye omu P7. Omwaka ogu tubaire nitukwatira abaana abakozire gye kuruga aggregates ina kuhika ahari aggregates munaana. Kandi twatunga omugisha ngu abaana bakozire gye munonga. Nambwenu eizooba twabaha ebirabo, ebirabo bingi munonga, twabasiima. Kandi nk'oku mumanya SACCOs n'omucwe gwaitu kugira ngu principle ya mushanju netugira ngu tugarurizeho eshaagi aha ba members baitu. Abazaire baasiima Kyabukuju Sacco ahabw'okubakwatiraho n'okusiima abeegi eki barikugira ngu nikiteera omuhimbo abandi n'okutamu amaani. Nkaba nyine ekizibu kihango ky'amaani, kwonka ku naabashabire esente, haza nkaba niinyenda esente nyingi, tibangaruza nyima. Esente baazimpa milioni 15. Nkaba ndi omukazi, tibaagira ngu ebi n'ebi, tibaagira ngu ebi n'ebi, baikiriza bampeereza esente. Baazimpeereza emyaka ebiri. Kwonka naasiima Ruhanga ow'omu iguru ogwo okwatiramu baasi. Mukankwatiramu ekintu ky'amaani. Haza obwire obu nkaafeererwa iba, nyine zaarooni, nyine ebintu bingi, kwonka mukankwatiraho. Niinyenda kusiima manegimenti na executive ya Kyabukuju ahabw'okutwegumisiririza. Eki tinkakireebaga. Ogu n'omwana wangye w'okubanza kuta omu siniya kandi nyowe nkamuzaara aheeru. Nka gavumenti nayo nimbaheereza mesegi tugyende tuze kuzaara twabwine Kyabukuju Omukoro ogu gwahikwaho abeebembezi kandi baashaba abazaire okushomeseza abaana omu mashomero agu barikubaasa kutari kwebonabonesa. N'eki ekiriyo nikikorwa aha omuri Ntungamo nikikorwa kya Bukuju yonka. Eki eki. Ahabw'okuba ekindi kyona bamuhurira aha twateeka nka hati omusirikare aha geeti bakagira ngu orikumanya ngu ori memba wa Kyabukuju wenka abe niwe yaashohora abandi mugume omu. Abaingi nituguma omu. Tugaruka tusiima management because kuroza ngu murikukora ninga muka motivatinga itwe members eby'ebirabo titwakubifiirwa. Nitusiima twihire aha mutima kandi nitubashabira ngu Ruhanga ogwo otashobya abongyereyo. Kubaasa kujoininga kuba memba omu Kyabukuru Twimukye Sacco, noyetaaga 2000 n'ekicweka. Nituba nitukwetaagaho obushushani bubiri bwa passport photos, tukwetaagaho na photo copy y'endangamuntu kugira ngu tumanye omuntu ogu twataasya omu Sacco naaruga hi kandi na. Naatuura mu seeri eha? Kyabukuju Twimukye Cooperative Savings and Credit Society Limited neshangwa Rubare Town Council omu disiturikiti ya Ntungamo kandi eine amataagi ana agarimu Rubare Main Branch, Ruhama Branch, Kashenyi Branch na Nyanga Branch. Ndi Anita Tukunda.